Ya Ostrocina foreground rongko antang namnekako onna skode mana. Ya selection area o foreground color ko onna gita shortcut key de alt backspace nakemeng. Ya Ostrocina background rongko antang namnekako onna skode mana. Ya selection area o background color ko onna gita shortcut key de control backspace. Photoshop ni default ba onsogumen foreground ni rong de black aro background ni rong de white. Wako na pasak wa kam-kameteng somoyo bodol naba genang. Ya Ostroci na Photoshop software ni onsogumen foreground ba background color rongona ongat pelna mana. Keyboard shortcut de D oikor. Ya tutorial de yanon bodnaya ha nakemeng kepentul rangko angni kepen tutorial ngo nasong yang namat gen. Niso yang pasakan tikon metela.